Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hataha anggina pinaribot di partang ngatta di bagasa tiko jalot tama barita na ulisan hatan debatang alani jumulo hita martangiang. Asini rohama di hamudo ho dame nasiat Tuhan debata amatah do sananakna Tuhan Yesus Kristus do satod di porbadia. Pakulingi mahami marhite hatami ali jahuba. Ukap ma nani halomohon ni roham marhite hatam. Asaboto onnami ali Tuhan debata dia do parange naho bartu lomoni roham. Marhite hagugo do hasoni todim lehonon nama pangatusion na torang dihami. Parguguan na mahami lau makaporsyai dohot makanguluhosa. Mananginangi do hami di bagasan tiko pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sian hata ni debata mangatoi dohot mamakulingi hita begiota di Matius biduonom ayat 25 sahatu ayat 34. Matius biduonom ayat 25 sahatu 34 songonon tersurat di si tapai hutihut ma. Alani do ban na hudok tu hamuna unang holsoh kamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari para biton. Daw marga hosa sia si panganon, daw marga daging sian para biton. Bere kamu mah pidong akana martonga-tonga langit, akana so manabur, akana so manggotil, naso pa punguhot tu sopo. Tong do di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi na sida. Da godang dope hasurungan muna siani. Ise hamu marhuaso pagadahon ari-ari na nanggo sa asta gajang na anggotung sian pakol sohono ni rohana. Buasa atong hol sohono muna para biton, patakasamuma para tubuh ni bunga-bunga na diladangi. Aka naso mangula jalan so manggotil, au madok tu hamuna. Gari si Salomo uju di bungaran ni hara sangapon nai ibana, gari so mamake songo bunga-bunga sada. Asa molo songo ni di parulo si debata duhu na diladangi, na jongjong songo sadarion natu padipuruni marsogo nai lam hamuma. Lam so parulusanna we hamu siotik haporsyahon atau ngunang mahol so rohamuna madok aha ma panganon nami aha ma inumon nami aha ma parabiton nami akasi pelebe gudo makarikoton saluhu nasi songoni diboto amamuna na di banua gijangido narikot akai di hamu say jumulo malului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabahnon nama sude akka odeng tu hamuna atau ngunang mahol soho ka hamuna ari marsogot ai sarihonon ni ari marsogot do nariko disi sae do molo masih porsan hasusan nabi akka ari ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang hurian itu hataha angge na pinaribot oras marihita saluhna di partang ngata di bagasa tikion barita naulisan hatani debata upasahat jala upatu begi honi sian Matius bidu onom ayat 25 sahatu ayat 24 takasmei nagabi epistel di minggu tanggal 21 September 2025 ima minggu nama rojahan di padohan Jehovah Zebaot ibanado Raja Hamuliaun Jehovah Zebaot ibanado Raja Hamuliaun Tuhan semesta alam dialah Raja kemuliaan. Akadamang dohot day nang paddohani masariko diau dihamu nang dihita saluhna. Jala do harwariko na. Dia do haroa akadamang dohot day nang nahinorhon na. Molo di patu begihon diau dihamu nang dihita. Jehovah Zebaot ibanado Raja Hamuliaun. Ai molo didok Jehovah Zebaot berarti Jehovah na marwaso di atas ni saluhut na mangatur nasana adong di bahasa Indonesia dok dialah alam dialah Tuhan semesta alam asa mulo di bahasa Heber Zebaot namar lapatad doi na marwaso songo bala tentara ate na mangatur sudah kapasukani alani panglima pasukan surgawi ido na neng gobar honon na ibana na marwaso jala tunduk tu ibana do nasana adong ibana do na mangatur nasana adong di banua gijang di surgo songoni na nang di langit aka benda-benda manang akan adong di langiti songoni dohot na di banua tongaon
Ibanado na marhuaso ay ibanado na jumadihon dohot na manopay. Alanido akadamang dohot de nang panadayon dohot pangatusion taringot tusi. Panadayon natorang pamotoyon natorang dohot pengakuan na marpardomuan tusi pabua Jehovah Zebaut. Berarti dangadong bedihita lomos dohot biar. Dangadong bedihita dalan na ikong gabi say holsoan. Ay debata na mengatur nasana adong semesta alam na mengatur nadong nang na di banua gijang. Tuduk tu iba na do saluhu na patu tu iba na do akan tinopay akan jadi-jadian nai. Jala marwaso do iba na mengaturi balam mengatur ngulumon, lemma mengatur nguluku, lemma mengatur nasana adong dihitaon. Lemma naing sumarihonau, sumariho kamu nak kadamang doh denang, dang maul di debata. Alani ido bana ido Jesus di patu begehon itu akan namangi huton ibana di bari tahun ibana sian natumik kabin dok jamita di dulu kate. Kok badi bukit sian bindu 5 sahatu bindu pitu di Mateusi di dokoni di jamita di dulu. Kepada semua orang banyak yang kala itu begitu ramai mendengarkan pengajaran Yesus. Di patorang ibana masongo dia do halak. Maka nguluhon ngulu di harajaun di debata. Ilian ibana ma aka aturan-aturan namar perdomuat tusi. Pangalaho si pangalahonon ni halak namiat di harajaun ni debata. Naung mangihuton Kristusi. Gidok asa unang ma mian di bagasan holso. Artinya neng dohonon tidak ada alasan bagi orang yang hidup dalam kerajaan Allah hidup dalam kekhawatiran. Alanya Allah Jehovah semesta alam, Jehovah Zebaut na mengatur saluhna. Sudah parhusoran do parhosingan di nasana adong, di banua gijang, di banua tonga do, di banua toru, ibana do na mengaturi. Alani lemma ngulutta na jopokon, lemma ngulutta na meton, dang maul di bana mengaturi. Alani pada uma holso syakko. Apalagi mamar pardomuat tu para biton, tu si panganot, tu si numon. Anggo odo, Jesus mandokon. Nunga jumolo di top pada batana sana adong. Baru pa saya top pajol may. Kan itu di natar surati. Sampai pola di gombar ho Jesus. Bering ma. Pidong namar tonga-tonga langiti. So manabur. So manggotil. So papungot tu sopo. Disarihon amamunanin. Molo marpardomuat tu abit. Bereng mabunga-bunga diladangi. So manonu nih. Alay masauli garis si Salomo di dokon. Di hamoraun na dihaga di kemewahan na. Tanga dong. Songon ulin ya bunga-bunga diladanginin. Dia batado na manopay. Alani do neng paingot to nau paingot to kamu nak kadamang dohok denang. Jangan khawatir dalam kehidupan ini. Alaya hamate dipartikan waingon. Ya kekhawatiran semua orang mengalaminya. Gari dana pengawalo si pata mabiar. Ya Allah misalnya Allah holsoan ketika dilihat temannya lebih bagus mainannya, ya. Ketika dilihat temannya lebih bagus handphonenya, ketika dilihat temannya lebih bagus sekolahnya, adong holso di mana? Ada kekhawatiran ya bagi dia bagaimana kelanjutan hidupnya. Nah poso penuai ngate. Ada kekhawatiran bagaimana skripsinya bisa diselesaikan. Bagaimana pergaulannya, bagaimana perjodohannya. Ada kekhawatiran. Keluarga pe dang malu atong sa kekhawatiran ibu hado masa depannya ka anak-anak kokon. Itu dokon ate. Gari naung lansia pe. Dia khawatir dengan kesehatannya. Dia khawatir dengan semua keturunannya. Alanido kadamang dohok denang masay tegas di dokon Jesus. Jalaido bana riko situ tuon dipaingo tau dipaingo tamuna. Asatung takas pamotoion nato tu adong dihita. Panadayon natikos adong dihita. Haporsiaon natogu adong dihita. Madok Jehovah Zebaut ibanado Raja Hamuliao. Ibanado Raja Hamuliao. Alanido iko paholangot tama
holsoi. Iko paholangot tama biari. Holano didok Jesus kuncina aha. Sai jumuluma lului hamuna harajaun ni debata. Sai jumuluma lului hamu harajaun ni debata. Dohot hati goranna dungi tabbahonon na dosudi akka odeng tuhamuna. Sai jumuluma ada prioritas. Ada skala prioritas. Yaitu kerajaan Allah. Asa holang sian aka kekhawatiran takut, cemas, biari. Yang pertama, cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Mencari kerajaan Allah berarti menyerahkan hidup kita sepenuhnya diatur oleh Tuhan. Diperintah dan dikendalikan oleh Allah, diambil alih oleh Allah. Jadi unak kita mengatur dirita teh. Ay molo kita mengatur dirita, jala molo tu dirita tabereng sudi, odo nama bek kita mabiar, odo nama bek kita khawatir, odo nama bek kita lomos. Tapi memandang kepada Tuhan, menyerahkan hidup kepada Tuhan, mencari Tuhan, hidup bergaul dengan Tuhan, maka Tuhan yang mengendalikan, Tuhan yang memerintah. Karena bicara soal kerajaan Allah bukanlah soal kerajaan politis, ya, bukan soal wilayah atau teritorial, bukan soal singgasana, tapi apa? Artinya soal menyerahkan hidup kepada Tuhan. Molonunga de batama ngarajai rohatta sepenuhnya, ibadah mengendalikan, dia memerintah. So nakinani debata about yang memerintah, yang berkuasa, yang mengatur. Molonungai dihita kedamang doh dena na pasti. Donot tama. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Ina mah donota, ina mah donota kedamang doh dena. Alani holang mah syak kita kekhawatiran. Karena kekhawatiran dampaknya Bapak Ibu Saudaraku pasti membuat energi kita habis, tersedot. HP dah ngalani kekhawatiran ta alani holso-holsot ta gabi boy lam denggan ngoluta. Molo pesipata tado kekhawatiran itu manusiawi adanya. Allah sudah pasti mengalami nota. Tapi orang yang percaya hari ini dikatakan tidak ada alasan bagimu untuk khawatir. Kalau waspada, mari. Berjaga-jaga, hati-hati ya, mari. Rekod deh hati. Ketika sesuatu ada hal yang harus kau waspadai, justru semakin kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Supaya Dia yang mengatur. Supaya kita boleh memiliki kekuatan untuk menghadapinya. Alani do kadamang do denang unang holso tabain gabe say manggosa-gosa dirita molo holso atu dirita do hita bereng mah. Patu di do Jesus ya teh. Aya dong hamuna alani sepak kol sohonna gabe manabba sa asta gajang ni umurna ari-ari ningoluna alani pakkol sohonna tidak. Justru lamma heudo hita hatop molo say holsoan lamerus do ate molo say holsoak kita. Justru kita harus bersuka cita loh. Ini yang menjadi obat bagi kita. Harus bersuka cita menjalani kehidupan ini Bapak Ibu Saudaraku. Supaya kita ada gairah dan semangat. Karena di mana hati yang semangat pasti dia boleh bergairah menjalani hari-hari kehidupannya. Dan adong gadda umur ta alani nahol soan. Justru lam mabek kita merus, mabek kita lam gali, lam sedido dunia kasih tahu no doh biar hita. Alani dipangido Jesus Kristus dua tuhamunang tu hita songon nani hatahon na tuak kana toropi tiki di bari tahun ibadah di dolo di jami tahun ibadah di dolo kon. Asa tung takas jumulu mengalului harajaun di debata. Dohot hati goranna. Mangulu di bagasak hati goran hidup dalam kebenaran Tuhan. Kebenaran Tuhan itu apa? Pangalaho naho Bartolomo ni roha ni debata. Hatanaido tu sido hita naing takas paho barota nguluta. Molonunga
jupangi dia di hamunang di hita dungita bahonon nama akaudeng tu hamuna. Bapak Ibu Saudaraku, sumber kalau itu sudah kita miliki, maka pemberian-pemberian akan serta-merta. Unang doge pemberian di hita, HP sumber nadang, habis deh ya teh. Tapi selama sumber itu ada pada kita, maka pemberian-pemberian itu ya terjamin. Alai mau Allah pemberian itu nariko di hita dang di hita si pemberi, habis pemberian ini dang adong be si harap ponota. Dungi tabahonon na dua kaudeng di hamuna. Mak kaudeng di hamu. Ya para bito doi. Si pangano doi. Dang maul di debata. Ai jumolo do di para di debata saluhu na di topa baru biasa di topa jolmai. Nuai ngate akadamang do denang ya anggo si pangano do hulala dang piga be pola na makol sohonia te. Alai naneng marlubi-lubi do. Hidup mewah do kan. Adok kita on nahurang si pakeon si pata sa pestres ate mamereng aka baju nagatung di lamari ih lau berminggu terus stres pakaluar sudine dia mah peredakon sian gatungan di baju beda songom mader tres molo mader tres do holan baju na pinakena do baju na izomurna kemudian baju na di setrika Ido narongin na baju na, anggo na dia berongi. Justru ngau kol sojol mon na mamereng baju na gudang di lamarina do di kamar nate. Ai tiap hari menuci baju. Sampai holsoan nate. Dang holsoan ala sarung baju. Ini, nanaing na lebih minggat no bagat do. Nang mengikuti dongan adong warna na songonan, bekon naing do hoti berisi. Napuna songoni. Si panganon ngau bir neng jol mamangan. Dang lana hurak si pangaruh beno ngate. Justru ala na pagudak ku si panganon nama gak biasa muraton, kolesterol dia kena macam. Alanya kedamang dohok deh nang di parade Tuhan ido saluhu na justru neng takas boto otta. Bohado hita mamakia ka silehon-lehon ni Tuhan. Maka jauhkan kekhawatiran, jauhkan keluhan holso-holso, tapi hidupilah ucapan syukur, sukacita. Odo dipanggil Tuhamu nang tuhita saluhuna. Unang mahol soh kamu arimar sugut. Ai sarihonon ni arimar sugut do nariko disi. Saya do molo masih porsan hasusan dabi akari. Ayon sonari do pengulu niba. Alengo pitor biduan da dok aka ketakutan do ancaman-ancaman ni bayakon ahana neng ro tu tahun naro. Ujungna ngulu saunari dang ninikmatan jala nungga di bagasa biar. Tuhan semesta alam loh. Debata zebaut ibana do raja. Nama ngatur ari sadarion nong pasahatoni dia di hamuna asa tanikmati. Laos ibana do tong. Tuari do partikan na nengro nama ngatur jala na marhuaso disi. Alani akadamang dohok denang. Jangan takut dan jangan khawatir sebab hidupmu ada di tangan Tuhan semesta alam. Ala ngulumi adong di bagasan tangan ni debata. Didok dau margado hosa ngolu sian si panganon dau margado daging sian parabiton marga hosa sia si panganon molo di bahasa Yunani ya didok pesuke. Molo didok pesuke artinya ya jiwa ya molo didok di bahasa Indonesia. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan dan tubuh itu lebih penting daripada pakaian? Hidup ninda doate. Pesuke ninda di bahasa Yunani. Artinya kedamang dohot denang, bukankah jiwa dan raga kita ini yang telah diciptakan oleh Tuhan lebih penting daripada pakaian dan makanan? Artinya nunga ditopai baik do topaun ni debatai. Liano ni debatado si pangano do sinumoni. Bagari pamatangon nunga itu panengi do honon nate. Jiwa dan raga kita itu sudah seutuhnya diciptakan oleh Tuhan. Lam menarik kok tusi. Ai molodo jiwa berarti totalitas dia teh. Ini dok satu jiwa nin nate. Menghitung jolme satu jiwa nin nate. Artinya seutuhnya. Gari hitaon nunga ditoppa.
datung topaun ni debata so dohot akan narikot taringo tu jiwa tahun tungolu tahun dang di top debata datung so di top debata alani do kadamang dohot dena bukankah hidup lebih penting dari semuanya itu jala masayulido di patugu rohaku di patugu rohamuna asa tabolokon asa dohi taholang sian holsoy gari pidong gari bunga di ladang. Ini loh dibuat bandingannya. Songoni make peduli do perhatian di debata. Songoni masih kok na dibayar debata sudi. Lemma au lemma hamu lemma nang hita kuncina cari dahulu kerajaan Allah. Artinya pasah ngulum jumulu tu debata asa ibana nama ngatur unak ko nama ngatur diri. Enway persoalakan naga hita mengatur diri tahun. Saya tak atur nguluta jala alani ido banda gabe semebir hita songonon naik songonon hape dang terlibat tur debata dang taberek debata ibana do sitop pasaluhna ibana ma nama ngaturi gari banua gijang gari banua alam semesta semuanya diatur ibana lambang nguluku aturon namai asa dapotan nauli doho nadenggan pasahak ma dirim tu jahuba jala paholang maholso doho biar doho lomosi alai jauhum maibana nikmati ma las niroha jauhkan kekhawatiran tapi hidupilah syukur dan sukacita amin.